Mũsyaĩĩsya nĩkwatia kĩoo kyaku kyende kwĩthwa kĩ kya kwaĩla na kya kwendeesya. Vaa nĩ Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩ saa sya vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Teresia Mwende kwa nzĩa ya meko. Aa nĩ amwe katĩ wa ala tũkũsomea. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Atongoi Masakũ kũkathĩa ngavana Wavinya kwa kwaĩlya kĩw'ũ, lelũ, mĩũnda na maũthũkũmi angĩ. Mũsyĩ ũmwe kũya wĩenda haki ĩtina wa mwana woo kũtiwa nĩ thayũ avithũkĩwa nĩ volisi. MCA wa Thange Musyoki Katumo easya thayũ wake wĩ mũisyonĩ nĩwaandĩkĩthya maũvoo kwa volisi. Na Mũsumbĩ Ruto nĩwatetea mũvango wa Hustler Fund etũla mũtĩ ala mekũũneenea naĩ. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya twambĩĩsye, atongoi kaũntĩnĩ ya Masakũ nĩmakathĩĩa ngavana wa kaũntĩ ĩno ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti kumana na ũthũkũmi mwaĩlu ũla ũetete maendeeo maũndũnĩ ma kĩw'ũ, mwena wa masoko, maũndũ ma itheka na malelũ kaũntĩnĩ ĩno. Aineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũũya Mũthembwa Kĩthioko Masinga, minista wa malelũ kaũntĩnĩ ĩno Nathaniel Nganga easya kana silikalĩ ya Masakũ kũvikĩa vau nĩyĩkĩte maendeeo matonya kwoneka, ĩkũlya ene nthĩ maendee ũkwata mbau silikalĩ ya Masakũ. Katika Injili ilivyoandikwa. Atongoi aya kuma silikalĩnĩ ya kaũntĩ ya Masakũ maineenea kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kũũya Kĩthioko Masinga, nĩmamũkathĩĩa ngavana wa kaũntĩ ĩno Mwandu Wavinya Ndeti kwa kĩla meweta ta matambya kauta ala wĩkĩte na kũete maendeeo kĩvathũkany'o mĩveanĩ ta ya kĩw'ũ, malelũ o vamwe na myako, maiweta ngavana ta ũendeee na kũalyũla kaũntĩ ĩno ya Masakũ. Nĩtũnamapĩie area ya Kĩthioko, Kĩvaa, Masinga na Ekalakala, tũmĩseũvye municipality nĩ kenda twambĩĩe kũ access World Bank donor funding ya kũka kwĩka urban development ya markets isu sitũ, major markets nthĩnĩ wa sub county ĩno yitũ ya Masinga. Kwoou mũvango wa urbanization in this area, ngavana nũwĩkĩte kĩpaumbele. Maũndũ ma ndovoi, masila, syĩndũ syonthe syĩkũũsĩkana na kĩw'ũ. Ngavana ena mũvango mũseo. Inyw'ĩ nĩmũkũlya-ĩ, ngavana nũthũkũmĩte kana ndathũkũmĩte? Meko make maseo mayonanĩtye maendeeo asu ngavana wĩkĩte, ekĩte o myaka 3. Nthĩnĩ wa myaka 3 only, Her Excellency Wavinya Ndeti akũna projects 2,500. Wavinya nũthũkũmĩte kana ndathũkũmĩte? Na ĩndĩ tiasya kĩ, jameni, ĩtĩsĩ kana siasa syĩ ũkw'o. Lakini ĩla ũkwona Ngai aathima mũndũ na amũnenga kĩndũ kĩtawa grace na kwĩka nesa, o na Mbivilia ĩtwĩaa mũtĩ ũla wĩ matunda nĩw'o wĩkĩangĩaw'a mavia. Ti kũatĩĩa silikalĩ ya Gavana Wavinya Ndeti nĩkwĩthĩwa silikalĩ ĩna maũndũ maseo. Ũu ve ivĩla ilĩ nĩndetinda ndineenea, kĩvĩla kya President 2027 na kĩvĩla kya Gavana 2027. Ivĩla isu nĩsyĩtw'ĩte Doctor Stephen Kalonzo Musyoka na Her Excellency Gavana Wavinya Ndeti. Aya meweta silikalĩ ya Gavana Wavinya Ndeti nthĩnĩ wa mĩvĩa ĩno yĩyumĩtye kũĩkĩĩthya kĩw'ũ na masoko nĩmaaĩla, o vamwe na kũĩkĩĩthya ene nthĩ nĩmakwata mavalũa ma itheka, o vamwe na kwaamya malelũ. Nĩtũneekie mĩkataba ya kũtosha tũhakikishe kana andũ maitũ ala me kũu masokonĩ mena plot. Sitũ nĩtwĩsĩ andũ maitũ mena tũploti, nĩwakie kasũmba kaku kana watulwa mũũnda waku, lakini ndwĩ na cheti cha umiliki. Nĩtũnaambĩĩsye process ya process title deed nĩ kenda andũ maitũ makwate allotment letters na title deed ya mĩũnda yoo ya maploti moo masokonĩ, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa ona nau esa kwĩthĩa atevo kana mwaitũ, syana syaku iũ ndisinheritiwa na andũ ala mokaa makosa mĩũnda, aĩ nũndũ nĩmwasyaanĩw'e namo kana mũũnda waĩ wa nau. Nũndũ mũũnda mwaandĩkanĩte ĩvukunĩ ya kasũkũ. Kya katatũ, nĩtũna identifyie more than 50,000 title deeds ila ikomete Masakũ, na tweeka distribution, twambĩĩe program ĩsu kũya Kĩbaũnĩ, na twathiũũka tũaanĩtye title deed, na nĩna list ya andũ ala mavaa Kĩvaa, ala mavaa Kĩthioko, na ala ma Masinga mataaosa title deed ila sya first registration title deeds. Na nĩngũshare na sub-county admin wenyu, ndiumaala vaa, nĩ kenda kuma ũnĩ ũnenge ma ward admin na village admin mathyũũke ndũanĩ matavĩtye andũ moo title deed ila syĩ Masaku. Mũndũ aende vu kwa registrar, aende ose title deed yake. Kwosa first registration title deed oyu Masaku nĩ mana. Nĩnaneenie registrar wĩse kwĩthĩa andũ maitũ maikwĩvĩthw'a kĩndũ. Registry yitũ ya vaa Kĩthimanĩ nĩ kũthela in a few months, nĩ kenda title deed syonthe sya Masinga, Yatta na section ya Mwala ĩno ya Mbiũnĩ na Kabaa sietwe vau, nĩ kenda wĩse kwĩthĩa mũyambĩĩa ũlatya title deed Masaku. Nĩtũnaandĩkie officers ma survey na twaandĩka andũ ma physical planning. Kũu andũ maitũ nĩmathĩniw'e na maũndũ ma mĩvaka, ũkesa kwĩthĩa mũndũ asongisye ĩkonge na wamũkũlya, "Yĩte ngananĩo?" O ĩngĩ nĩmamĩkathĩĩa silikalĩ ĩno kwa kwĩthĩwa ĩseũvĩtye mawĩa kũu mayathana kwĩkĩwa kwa lami malelũ wa kuma Kĩthioko kũthi Thatha kwĩsĩla Kaewa nginya sokonĩ wa Masinga. Kĩla ward yĩ na about 600,000 sya kũgrade na kũmaram road lelũ sitũ. Kwoou mauta ma vaa Kĩvaa makatemaa malelũ ma Kĩvaa maikanyusawa nĩ ward ĩngĩ. Na tĩmanengete ward admin nĩ kenda make sure nĩwa supervise that program together with our engineers. So, equipment sitũ syoka vaa Masinga, malelũ ala tũna identify together with the ward admins na GDO, we are going to implement them to the letter to make sure malelũ asu nĩmatemwa mathi ũthela. Twĩ na program ĩmwe ya kwĩkĩa lami kuma vaa kwitũ Kĩthioko soko, kwenda kwĩsĩla Thatha, kwenda kumĩla Kaonyweni, kwenda kũkwatanĩsya Kaewa, kũtonyelela Masinga. Na nĩenda ũmũkaranti ta waziri wa barabara, mbesa sya kwĩkĩa lelũ ũsu lami syĩ budgetinĩ, na nĩnĩseũvisye already contract ĩla tũthi ũmĩfloat very soon. Budget yavingũka nĩ kenda lelũ ũsu wambĩĩe kwĩkĩwa lami. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa Masinga, kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Mũsyĩ ũmwe kuma ũtũinĩ wa Atĩsya makaĩe kũya ĩkũtha Kĩtui kya Ĩtheo nĩũendee na kũkũlya ũkwate aki ĩtina wa mwana woo kwa ĩsyĩtwa Mũsembi Mũthami kũwetekana ta ũnatiwe nĩ thayũ kumana na kũua mũno kumana na ũkũnwa nĩ ovisa ũmwe wa volisi kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Ĩkũtha. Mũsembi ewetekana ta ũnakũniwe mũno e sokonĩ wa Ĩkũtha, atiwe na maũmĩsye mai na maovisa ma volisi maselesya kũnengane OB vala Mũsembi ũnaseleilye ũkwata ũiiti sivitalĩnĩ wa Ĩkũtha Level 4, na ĩtina atiwe nĩ thayũ mũsyĩ ũũ ũyasya mbee wa mwei nĩ mũvĩtu, ĩndĩ vai ĩtambya yaoswa maikũlya minista wa ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen alikĩlĩĩle. Onesmus. Kwĩanana na mũsyĩ wa Mũsembi Mũthami avithũkĩwa mwendonĩ wa saa 2 sya wĩoo matukũ 7 ma mwei wa 7 nĩ avisa wa volisi kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Ĩkũtha, vala watiwe na maũmĩsye mai ma mũtwe sokonĩ wa Ĩkũtha. Maũmĩsye asu mamũtie Mũsembi ate kwĩyĩw'a mũvaka andũ ma ngoo nzeo nthĩnĩ wa soko wa Ĩkũtha makũnĩa andũ make ma mũsyĩ simũ no kana moke kũmwĩta na kũmũsembya sivitalĩ. Vaa mũsyĩ wake ũiweta kana ndaakwata ũitethyo sivitalĩnĩ wa Ĩkũtha Level 4, vala matakĩtalĩ namo mendie kya mbee manengwe OB namba mbee wa kwamba kũmũita. Kĩĩ kyatumisye ala mavikya Mũsembi sivitalĩnĩ masyoka kĩsesenĩ kya volisi kya Ĩkũtha kũmanza OB namba, vala maovisa ma volisi ya Ĩkũtha mambĩĩsye kũmathyũũkya mate kũmaandĩkĩa OB, vala OB ĩsu yaseleiswe na yesa kũandĩkwa saa 8 sya kwĩkya matukũ 8 ma mwei wa 7, vala kĩĩ kyatumisye mũtũtia asya thayũ nthĩnĩ wa sivitalĩ ũũ wa Ĩkũtha kuma na akua kwingĩ ate kũiitwa. Livoti ya ũthĩnzi wa mwĩĩ wa mũtũtia ĩnoonanisye kana Mũsembi atiwe nĩ thayũ kumana na maũmĩsye ma mũtwe na kũa kwingĩ, vala ndongoi ila sinavikĩte nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũmumaasya Mũsembi inathanie kũtetheesya mũsyĩ kũkwata haki ya mwendwa woo. History ĩla yaneenwa vano na ĩla ĩneenetwe na history ĩla nĩkwatie ya Mũsembi nĩ kwĩthwa nĩwĩsĩ Ĩkũtha ũndũ ĩilye kuma myaka ĩla waanaa vala wathũkũmĩaa na myaka ĩsu yonthe wethĩwa Ĩkũtha, nĩwĩsĩ street syonthe sya Ĩkũtha. Ũtw'ĩkie ata Mũsembi nũkũvalũka nzĩanĩ na ĩtw'ĩ akĩthwe ĩ mũkw'ũ? We want to talk to the DCI and government agencies who are here to make sure that kĩla ũndũ w'onthe ũvw'aa wa Mũsembi, nũndũ syana syake syĩ na mokũlyo, ene nthĩ me na mokũlyo, administrators me na mokũlyo, wĩthĩe ũndũ ũsu nĩwamaanĩkana ũndũ ũneekiwe, na ethĩwa ve mũndũ ũla ũsikie, aitwe to the books, nĩ kana justice ĩkonekana ya mũtumĩa. Ĩndĩ ĩtina wa wiki mbũthũ yu mũsyĩ ũũ wĩweta kana vai kyeni kya kũkwata haki kumana na ũndũ makwona ũleelu wa maovisa ma volisi kũthĩnĩkĩa vata woo, vala makũweta kana yu mekala na wia kumana na matelemya kuma kĩsesenĩ kya volisi kya Ĩkũtha kavindanĩ kala mavika vo kũmantha haki. Ala maendie police station, mũndũ wa mbee nĩwaendie asya na andĩka OB moke mamwose kũlingana na ũndũ ũilyĩ mamũtwae sivitalĩ. Nĩwekalile mũno nũndũ avika Eewie neteele OCS oke amwandĩke OB avika ndeskinĩ. Nĩwekalile vu mũno mpaka ũngĩ asa kũka na amwatĩĩe police station akĩtya OB. Nĩakosekanie, mewa OB meteele OCS nũkũka ũmandĩkĩa. Esa kwĩthĩa tũitonya kũmanya OCS akaandĩka OB ata. Waandĩka OCS nĩ OB kana waandĩka ona ũla wamwĩthĩa ndeskinĩ. Ithyĩ ta family nĩtũkwĩw'a twaisye vanene nũndũ ĩthakwa no tũnamũtekemea. Na tayarĩ no tũtiie. Twĩ na ũngĩ eka ango witũ tũtonya kũkũlya ũndũ tũtonya kwĩka yu. Na tumaalĩte tũkyũke kũya ve na vinya kũka Ĩkũtha nũndũ volisi nĩkũtũtishĩa. Na wĩsĩlĩte vu na walika station, ũkyumaala nũkwona makyũngamanga ala meũtekethya nũpointiwa. Ĩndĩ tũtonya kũkũlya tũtonya kũkwata justice ata? Ĩkoani yĩĩ nĩlivotĩtwe kwĩ ũtongoi wa kũsisya ũthũkũmi wa maovisa ma volisi, IPOA, vala mũsyĩ ũũ ũkwenda minista ũsesei wa nthĩnĩ Kipchumba Murkomen alikĩlĩle katĩ na kũĩkĩĩthya ũsesei woo nĩwathingĩlĩlwa nĩmakwata aki o ta mũsyĩ. Nĩtũvĩtĩile kĩla kĩtengo kyonthe, polisi, DCI, na twasisya steps ila twĩ nasyo, twoona tũtwaĩte ta tũtekwata haki ya ndugu yakwa. Kĩla ndonya kũkũlya Murkomen, ĩla ambapo nĩ CS wa asikalĩ, nĩtonya kũkũlya we mwene nũtonya kũka ithyĩ akona family yitũ na atũtethya nũndũ ĩthakwa ũnatũtethasya. Sub-County Police Commander wa Ĩkũtha Raphael Mutiso nake aiweta ũkunĩkĩli wa kĩkw'ũ kya Mũsembi nĩwaendee ungu wa maovisa ma ĩsalũ DCI. Twawa. Komanda wa volisi vaa Kitui Martha Ng'etich nĩwaweta kana avisa w'onthe wa volisi ũkũkwatĩkana ena mavĩtyo ma ũaani ũte na mwĩao nũkwoswa matambya mavyũ ma kĩmĩao. Ningependa kuchukua hatua na kuhadharisha polisi wetu kwamba anapokuwa na ugomvi ama kitu chochote kinaweza mkasirisha, wasipate kuwapiga wale wamekosana nao, na pia hata na raia pia, wale wakikosewa, sababu tumekuwa na visa pia ya mauaji pia kwa wananchi kule, wakikosana na ule amekosana naye, asimuumize, ila apate kuripoti, hatua ichukuliwe. Ĩvindanĩ uchunguzi wa kĩkw'ũ kya Mũsembi ũendee, mũsyĩ wake nũweta kana ndũthũmũĩa ĩkoani mũvaka ũla ũnatwaĩĩsye kĩko kya ĩvithũkĩa ĩsu ekĩwe mbĩnĩ na mĩkwata aki ta mũsyĩ. Nĩmakwete kũtwĩa tete ngũsĩ, tete, ĩthamanthe ngũsĩ tete. Na itamakũlya, ĩla tamũripotie ngũsĩ tũmanthaa ta tĩsĩ nĩw'o mũtũtethya na kũmantha ngũsĩ. Imwatwĩa tũmanthe ngũsĩ, tũmanthanga ata ta tĩsĩ. Ĩndĩ tũtonya kwĩkwatanga. Na nĩw'o ataalamu ma kwĩka uchunguzi. Onesmus Kyalo, Mũtongoi TV, Ĩkũtha. MCA wa wadi ya Thange, Eric Katumo, nĩwaandĩkĩthya statement kĩsesenĩ kya volisi kya Makueni kwa kĩla ũkũweta thayũ wake ta wĩ mũisyonĩ ĩtina wa kũweta kũtĩsw'a nĩ ũmwe wa amemba wa mbunge ĩsu ya Makueni. Katumo easya kana mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩno, Kĩsungi Katete, ũla ĩngĩ nĩ MCA wa Kĩthungo Kĩtũndũ, amũtĩsisye aimwĩa kana nũkwĩsa kũmwĩkĩa sumu kũmũmina. Mũlei Mũlinge nũtũmbanĩsye ngewa. Ovisa wa OB ya wakelĩ wa matukũ 5 ma mwei ũũ wa 8 ĩtina wa MCA ũũ wa wodi ya Thange Eric Katumo kũandĩkĩthya statement kĩsesenĩ kya volisi kya Makueni kaũntĩnĩ ya Makueni. Nthĩnĩ wa kĩla ũkũteletwa na atelemilwe kumw'a thayũ kwĩsĩla nzĩa ya kwĩkĩwa sumu nĩ amwe ma amemba ma mbunge ya kaũnti ĩĩ ya Makueni. Kĩtumi kĩla Mheshimiwa Kĩsungi wa Katete ũnambĩie nũnũmbĩkĩa sumu nĩkyo kĩĩ. Nĩwookie enda kwananga mbunge na kumya andũ komitiinĩ, na kũmavĩndũanĩsya, akaumya ma chairman, kuma vice chairman, ma vice chair, eke andũ ala ũkwenda, nĩ kana atwae mbunge ũndũ ũkwenda. Na vyũ ĩla kyekĩthie naendie kotinĩ noosa kĩndũ kĩtawa court order kana court injunction ya kũkwamya process ila syonthe ila syaendee. Na noosa court order, na serve speaker, clerk, majority leader na syama ila ingĩ syĩ vu mbunge. Na twaumalũka, twamina mbunge, ũndũ twaumalũkile vu nza, twĩ discuss ũndũ kawaida members ma discuss ya nza. Na ambĩa kyu neeka, vai vandũ kĩthi, nakwa namwĩa koti nĩyamũa na ndinena kĩndũ kĩ kotinĩ. Nĩvo nambĩie kana Kamũndũ kaa ngĩte kũmina kũkwĩkĩa sumu. That, isu nĩsyo statement ila namekie. Nambĩtie kamũndũ kaa ngĩte kũmina na kũkwĩkĩa sumu. Kwĩanana na MCA Katumo ũla wĩ tamunĩ yake ya mbee ta MCA wa wodi ya Thange ĩtina wa kũsakũa ungu wa kyama kya Mũũngano ũsakũaninĩ mũvĩtu wa 2022, nĩ kana mathĩna make maumanĩte na ĩtambya yake ya kũkũnanga mĩomo silikalĩnĩ ya katĩ imanthĩe ene nthĩ ũsũngĩo wa mauta ala metĩkie wodinĩ yake mwakanĩ wa 2015. Ĩtambya ĩla ũkũweta ta nĩwĩthĩsye woo ĩkambi ya kyama kya Wiper kĩla kĩnambĩĩsye ĩtambya ya kũmũvetanga kamitiinĩ ĩla ũũngamĩe mbungenĩ ĩĩ ya Makueni. Ĩtambya ĩla ũnaũngamisye kwĩsĩla kũthatya ĩkoani kotinĩ. Kwĩna political differences. Na kĩndũ kĩĩ kĩnaeti ũla nĩnamũie ũtethya andũ makwa ma Thange, issue ya mauta. Mpaka twesa ũvika vandũ twanengwe restoration order na andũ ma NEMA, na ĩkoani naĩ kotinĩ yasyoka yamũa in our favor ta andũ ma Thange. Twanengwa mbesa mbingĩ vyũ. Na ve vandũ naendete. Ve vandũ naendete. Nĩnaende mpaka State House kũkũlya mũsumbĩ asisye kĩndũ kĩĩ kya Thange. Naenda mpaka kwa Gavana Mutula. Naenda mpaka kwa ministry. Twesa mpaka Senate. Wĩmesĩ kwatĩa restoration order. Na kĩndũ kyu twamina kwĩka nĩ kwĩthĩa andũ mana kongwĩkĩa nũndũ wa nguma. Nĩkĩaa nũndũ wa andũ makwa ala mandũmie. Na Kĩsungi ona Katumo tũnũkwenda compete. Issue sya nguma, ndiĩ need nguma, lakini nĩ andũ makwa ma Thange. Ala manzakũie, nĩmawakilishe, nĩmatetee, na kĩla ndonya kwata vandũ ndonya kwasa kwa niaba ya andũ asu, nĩmesa kĩla kĩ. Ũyũ Kĩsungi ndesa nilipitĩte. Ũneenany'anĩ na nzĩa ya simũ na mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ya Makueni Kĩsungi Katete ũla ũkũwetwa kĩlĩngĩsĩnĩ kĩĩ, nĩwaĩkĩĩthya ĩtambya ya kũmũvetanga MCA wa wodi ya Thange Ethi Katumo kamitiinĩ kauta yumanĩte nake kwĩthĩa ithũkũma kwa vakuvĩ na silikalĩ ya katĩ. Aiweta ũsu nĩw'o mwolooto wa kyama kya Wiper, kĩndũ kĩla MCA Katumo aweta Kĩsungi ta kũtũmĩa kĩthũi kũtongosya mbungenĩ ya Makueni. Kwĩtha nĩ mũnini kwa ũkũũ vala wĩ, kĩu kĩ so intimidate kũema kũwakilisha andũ makwa ma Thange na kũtetea mpaka andũ ala me mbunge mateneenea, maumĩtwe komitiinĩ, angĩ maumĩtwe mapete responsibility, nĩtetea andũ ma Thange, na nĩsyoka nĩtetea andũ ma Makueni, na nĩtetea members, MCAs ma Makueni, ala mauma komitiinĩ matemeteteesya mpaka Kĩsungi amanya kana ũtongoi, wani mĩonengo ũtongoi, ũtongoesya andũ monthe ala maũsapoti na mataũsapoti. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge. Amwe ma ene nthĩ ma wadi ya Nguni Mwingi Central, ũndũ ũmwe na atongoi ma kĩlio mbunge kĩĩ, nĩmamwenda mũyumbe wa Mwingi Central Gideon Mũliungi kwĩvetana na ũteti wa kĩvũthya, kaũ, mbumano na ũtongoi ũte mwaĩlu. Ene nthĩ aa measya kana mũyumbe ũũ ethĩĩtwe ayumanga atongoi ũndũ ũmwe na ene nthĩ kũvithũkĩwa na kũvũwa mbũmbanonĩ syake, mayasya meenda mũuo Mwingi Central na kũthũkũmwa nĩ atongoi onthe o ũndũ mamakũnĩie kula. Mike nũkũtũelesya. Ene nthĩ aa na ala meusũĩtwe nĩ ũthatu maineena nĩmaweta ta kĩmako mũno mũtongoi kwĩthĩwa aimaumanga atongoi angĩ. Evo, ngavana wa kaunti ĩĩ ya Kitui, Julius Makau Malombe, na kũelesya ndongoi syonthe syaĩle ũkwatana moko na kũmathũkũma ene nthĩ vate mwĩkanĩsyo wa ndeto. Gideon wa Mũliungi, andũ ma Nguni twĩ mathatu, na ũthatu ũla twĩ naw'o mũnene nĩ kwĩthĩa ndũnenge Malombe ndaya ta ĩthe waku wa kaunti. Wĩ wa sub county, na ithi wĩtwonethya kana Malombe weethĩa ũkekala wĩ muma Nguni yakũnĩe kura mana. Twĩkatetheka na Mwingi, twĩkatetheka nũndũ wa Mwingi. Na kĩvinda kĩla tũkwenda mũuo, mũuo ũsu ũkatũtethya kwa nzĩa mbingĩ na maũndũ maingĩ, na maendeeo makoka ĩla kwĩna mũuo. Kĩla tũkwendaa kũweta nĩ kana ndeto ila MP witũ Mwingi Central ũnaumangie ngavana, syĩndee kĩnzio, na syĩndee kĩnzio ũtanĩsya kana nata? Ndeto syĩndee nzũku, na kĩla andũ monthe na athatu, ti andũ ma Nguni ward me moka, na pia twatũngĩa andũ ma Nguni mũvea kwosa ĩtambya yĩu ya kũleana na ndeto isu na kwasya kana mekwenda ngumangano. O ta ũu nĩmaumanĩa syĩko sya ene nthĩ kũvithũkĩwa mavikĩte mbũmbanonĩ sya awanda, vala matũla mũtĩ maovisa ma ũseseei kwa kwĩthĩwa matethĩĩtwe mayosa matambya ala maĩlĩte ma kĩ-mĩao kavindanĩ kala ene nthĩ mooka ũkũna ripoti isesenĩ sya volisi. Kwa vijana wetu wanaenda wakiwa na maumivu, kwa sababu mimi nilishuhudia mimi mwenyewe. Nilifanyiwa kitendo cha unyama na sio haki. Tafadhali. Na hakuna hata shilingi hata moja nilipata kutoka kwa Mheshimiwa Mliungi kwa kuumizwa. Niliumizwa, hata nilikawia sana bila chakula, chakula cha kutafuna. Ilikuwa ni shida. Ilikuwa ni ngumu sana hata kumeza. Kwa sababu nilinyongwa sana. Nimeumizwa sana. Na hakuna hata shilingi moja nilipata ya dawa. Ene nthĩ aa yu memwenda mũtongoi wa kyama kya Wiper, Stephen Kalonzo Musyoka, kũlikĩlĩĩla na kũkany'a mũyumbe ũyu kwa kĩla meũweta ta ũendee kũmwanangĩa mũtongoi ũũ wa Wiper ũteti wake, na mũno ĩvindanĩ yĩĩ ũendee na ĩkũnĩa maleve kũsakũwa ta president wa thanthatũ wa nthĩ ya Kenya. Ninye kĩla ngwona suo na Mheshimiwa Muriungi ndyakyona ĩngĩ. Nendaa kwasya Mheshimiwa Kalonzo, vatonyeka neena na Muriungi nũndũ nũkũkwanangĩa kura. Ithyĩ twĩtĩkĩte kyũkonĩ tũkwosee kĩvĩla, lakini vena vinya, vena vinya simba ĩ vaa mbee witũ nũndũ yĩtinda kũvũa andũ, na vala ve mũndũ mũvũe enũka alumĩte na e mũthatu nake. Ngavana nĩwe mũsumbĩ wa kaunti. Nake Muriungi nakinye laini yake ta mũmbunge, atwete maendeeo lainĩ yake, nake ngavana Malombe atwete maendeeo lainĩ yake. Twenda kwasya nĩtũkwenda ũthasyo ithyĩ andũ ma Mwingi Central, nĩkwĩthĩwa tũikwenda siasa sya ũndikiteta na siasa sya threat na kũtishwa nĩ Mheshimiwa Muriungi. Nĩkwĩthĩwa kĩla mũndũ ena mwanya wa kũsapoti mũndũ ũla ũkwenda. Twĩna andũ ala makwenda kũsapoti Malombe, na ala angĩ makwenda kũsapoti syana sitũ syonthe, nĩ syana sitũ sya Kitui County, na twĩ tayari kwĩthukĩĩsya ndongoi sitũ. Ĩngĩ nĩmamũthokya ngavana wa kaunti ĩĩ ya Kitui, Julius Makau Malombe, kũtambũka kĩlio mbungenĩ kĩĩ nĩ vatanĩ wa kwĩthukĩĩsya mavata moo. Ũivũa syana sitũ. Ĩvinda kĩla we ũnaũkie, waũka wavika, ndiamumo mũthenya ũla kwaĩ harambee, vandũ va kumya mbesa wookie kũkita syana sitũ. Mũthenya ũla ũnaũkie, ĩvũũsya vandũ va kũka kumya mbesa ta MP waitũ na tũkweteelete ũka ũtũtethye. Ĩtina wa ũtethyo, wavũie syana sitũ. Ĩvinda ĩla ũnaũkie Ngunĩ, ũnaũkie kũvũa syana sitũ. Mheshimiwa, kĩĩ nĩ kwĩka nesa ũkwĩka? Tie kura, kũnyuva ala makwenda. Ala makwenda kũũngama andũ ma Kitui, nũndũ maĩ kana kumĩte kũta Mĩrũ. Ala makwenda kĩvĩla kya ngavana, wethĩa nĩmakwenda women rep, MCA, nĩ syana sitũ. Ndilivoti ya vilingi wa maũvoo, nyie nĩtawa Mike Muli. Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwavũthĩĩsya ateti ma na makundi ma kũtetea haki sya mwene nthĩ ala kyumwanĩ kĩĩ mavakie ndaka mũvango wa silikalĩ wa kũkovethya atandĩthya ma kĩmbene na ikundi ilovia sya kwaĩlya kĩ-viasala kana Hustler Fund. Mũsumbĩ Ruto eweta kana ũũ nĩ mũvango mũthũku wa kũtata kũkinyangĩa nthĩ mĩvango ya silikalĩ yĩ na wendi mũseo wa kwaĩlya mathayũ ma mwene nthĩ. Ayasya kana nthĩnĩ wa myaka ĩtatũ, Hustler Fund ĩnenganĩte mĩkovo ya silingi bilioni 72 kwa ene nthĩ milioni 26 na kũete vaita mwingĩ mathayũnĩ ma atandĩthya aingĩ anini. Benjamin. President Ruto aineena kĩkalonĩ kya atandĩthya ma kĩmbene vaa Ilovi nĩwakosoa vanene ateti na makundi ma kũtetea haki sya ene nthĩ ala kyumwanĩ kĩĩ mavakie ndaka mũvango wa silikalĩ wa kũkova ilovia sya kĩviasala wa Hustler Fund. Eweta mayĩsa kũelewa mavata ma anaviasala anini vamwe na vaita wa ilovia ii nini ila makova kwĩyũkĩlya kĩviasala. You know, people who sit in offices that have air condition, speaking from Nairobi, in posh hotels, don't think 500 shillings matters to anybody, because they don't understand the hustles of small people. They don't understand what goes on in real Kenya down there, where 500 shillings can make somebody earn a living, be able to put food on their table, and be able to go about their businesses. President Ruto eweta kũvũthya vata wa Hustler Fund wĩanene na kũvũthya akũni aa anini ma viasala na kũvũthĩĩsya mwanya woo nthĩnĩ wa kwaka ũkwati wa nthĩ. And for your information, these small people who borrow 1,000, 2,000, 5,000, 10,000, they have mobilized 5 billion shillings in savings over the last 3 years. And if they have mobilized 5 billion shillings in savings, micro, very small enterprise people who borrow 100, 500, 1,000 shillings, they do not deserve the condemnation that I see being leveled against them by some of the people in this space. Ĩngĩ, President William Ruto no vala watũmĩa kyathĩ kĩĩ kũkũnĩa maleve vyũ mwĩano wa Hustler Fund. Eweta vakuvĩ kĩlungu kya 84 ũlwaya na kya ilovya ila ikovetwe sya Hustler nitũngĩtwe vathũkũma na maũvoo ma kwelũkya ala methĩĩtwe mainyaĩĩkw'a kũvaka ndaka mũvango ũno. Those same critics are spreading fear and despondency by falsely claiming that the fund has a 60% default rate. That is a deliberate distortion of facts. The truth, backed by data, is that the Hustler Fund has a recovery rate of 83.3%, nearly identical to that of formal banking sector, whose repayment rates stands at 83.6%. I want to say that we will not be distracted. Those who, when facts do not serve their agenda, resort to fabricating narratives to prop up their falsehood. We understand, we remain unchallenged in building a new, inclusive, fair, equitable society. Na yu silikalĩ yĩweta ũkwati oyu nĩ mũseo, na ona viasala siendee nesa. That if the Kenyan economy were a living body, its vital organs would confirm robust health. We are now ranked the sixth largest economy in Africa. The Kenya shilling has stabilized at 129 shillings to the dollar over a year. Meanwhile, foreign exchange reserves have grown from $6.5 billion to $11.8 billion, equivalent to 5 months of import cover. We have removed 7 million Kenyans who were blacklisted in CRBs as a first step. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Na nĩ mũsyaĩĩsya maũvoo asu ma Benjamin metũnenga mwanya twambe ũthi ũthyũmũonĩ mũkuvĩ na tũyũka ĩngĩ. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukali, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa, wa kwambĩlĩlya matukũ 4 mwei wa 8 twĩ Kibwezi, kũthengeanĩa na Tumaini Clinic wa Kyũla sivitalĩ, wa kelĩ matukũ 5 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3 kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. O wa kelĩ ũsu ĩngĩ matukũ 5 twĩ Mombasa, Tujibebe wa Kenya Party House, kũthengeana na KCB Mwembe Tayari Branch kwa Ship Road. Wa katatũ matukũ 6 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, mataanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 7 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naikana Booking Office. Wa katano matukũ 8 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa Mboka, na wa thanthatũ matukũ 9 twĩ Kambu ĩtina wa Kanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722100900 kana 0788442255, kana ũtũandĩkĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710990088. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya nĩtwasyokethya, ene nthĩ ma Konza Kalama nĩmaendee na kwĩkala na wia ĩtina wa ing'ei sya indo kũvithũkĩa na kũng'ea kwa mĩthenya ĩlĩ kĩatĩanĩsyo kyumwanĩ kĩĩ na kũng'ea indo mbee wa 50. Amwe ma ene nthĩ meweta kana mbũlĩĩlĩ isu syĩyovete mĩio myai mũno ya kaũ, na ĩtina wa kũya indo metia mathĩnza imwe na kũinyw'a nthakame, ũndũ ũla yu ũtumĩte ene nthĩ methĩwa na wia mũnene mũno mailalamĩkĩa ũng'ei ũũ ũla ũendee kwa kavinda, ĩndĩ vai ĩtambya yaaĩsa kwoswa maikũlya maovisa ma volisi kũlikĩlĩĩla. Dan. Mbee wa indo 50 kĩsionĩ kya Konza Kalama niminĩte kũng'ewa nĩ nzangili ila syoete na mĩio myai ya kaũ, na kya ũsengy'a nĩ kana nzangili isu syũya mbũi isu na indo ingĩ syĩtia syanyw'a nthakame na kũaa imwe sya mbũi na kũitia mbingĩlonĩ sya mĩsyĩ ĩla kwĩtha yang'ewa indo isu. Ilikuwa imeingia boma saa 8 na dakika 10. Ikapata mimi hapo nje, ikasukuma mimi mpaka kwa ndani ya nyumba. Ipo ingiingia ndani ya nyumba, mimi kwa maana watu mingi ilikuwa imemulika mimi kwa torch, ikaona sasa ilikuwa imezidi nguvu yangu, ikaingia kwa nyumba. Ikajaribu kufunga nyumba kwa ndani. Ikatafuta mawe kubwa, ikaangusha milango, ikakuta sisi ndani. Ikapata kila kitu, simu na torch, na kitu ya kulinda, ikachukua yote. Ikachukua kila kitu. Ilipo kuchukua kitu, ukashika sisi, ikafunga mguu. Mimi nilikuwa nimechunguza tu ikienda, mimi nilikuwa wametoka. Ene nthĩ aa mewete kana ing'ei isu syĩtia syatila mbũi isu mũsingo, kũnyw'a nthakame, vamwe na kũya matumbo me methĩ, kĩko kĩla kĩwetwa ta kĩũtũmĩka kũlinda ene mbũi metho maikamanye kũla mbũi isu syoo siũtwawa. Ilikuwa imekuta mbuzi saba ilikuwa wamekata shingo. Na inakunywa damu, na ikanyonywa tumbo. Huu mbwa yangu ilikuwa amewafanyisha sijui ni dawa gani, kwa maana umbu haiwezi bwesha, umbu ilikuwa naenda tu kama usingizi, ilikuwa kama umbu ilikuwa iko usingizi. Yu ene nthĩ ala maminĩte kũng'ewa indo syoo maendee na ũtalany'a wasyo, mayosany'a matialyo ma mbũi isu ila iminĩte kũtilwa mũsingo na kũtiwa, ũndũ ũmwe na kũendeea na ũseseea ila itialĩte. Kila boma yote wameiba mbuzi hapa. Wamekuwa wakiiba, wanakata shingo, wanakunywa damu na wanakula utumbo. Wakaiba, wakachinja, wakakata kwa shingo na wakakula utumbo. Lakini baada ya pale waliziacha, zilikuliwa na scavenger. Ndiye ilikuwa imekula, tumekuta zimekula, lakini hizi walikuwa wametupa pale kwa gate. Imetustua, shauri sasa hiki ni kipindi kimefanyika kila siku hapa, watu yangu walali. Walinipigia simu nikiwa nyumbani saa 9 ya usiku. Walivamiwa saa 8, wakaibia hawa, wakabeba simu, wakabeba vitu zao ambayo wanajilinda nazo, wakakimbia na mbuzi wakaacha wamefuga hawa. Ũndũ wĩ o vo, ũkunĩkĩli mbeange no ũendee kũsyĩmana na mbũlĩlĩ isu. Maovisaa ma ũseseei maendee na ũkũlwa makasya kakanda na kũsesea ene nthĩ na kũvetanga ĩtu ya wia yĩla yĩendee na kwĩkalĩla ene nthĩ isio syĩ kĩvathũkany'o sya Kalama. We want to know the people who are working for us. Hiyo nilisema. I would also say, watu, we need to cooperate. Wale watu wako na boma zao ziko hapa na wako na mali yao iko hapa and they don't stay here. Let them put measures to monitor their compounds overnight. Waweke hata kama ni cameras that they can monitor their compounds overnight. Mbikĩa vau ũsilĩlw'a ũmwe wa ũng'ei ũũ wa indo nũminĩte kwĩkĩwa mbĩnĩ. Daniel Mwongela, Mũtũng'ũ TV, kuma kauntinĩ ya Masakũ. Alimũ ma sukulu sya junior secondary kauntinĩ ya Mombasa nĩmeũlalamikia ũtongoi ũtaĩlĩte wa ngwatanĩo ya kũtetea mavata ma alimũ ya KUPPET kwa kũlea kũsukumĩĩa kũthĩnĩkĩwa kwa mavata moo, ayasya kana mayasya walany'o ũla meekĩanĩie na nzama ya kũandĩka alimũ ya TSC wa kũmongela mĩsaala ũyĩanĩw'a. Alimũ aa measya kana ilovia ila manongelilwe nĩ ĩtheo wa silingi 1000 vala mamyenda nzama ya TSC na KUPPET kwĩanĩsya kĩla meetĩkĩlanile. Angela. Alimũ ana ala nĩ ma sukulu sya junior vaa kauntinĩ ya Mombasa yu nĩmakũweta kana ilovia ila manaĩviwe ĩtina wa nzama ya TSC kũtangaasa kũmongela mĩsaala nĩ ĩtheo wa silingi 1,000, vala yu makũlya vethĩwe na ũtheu nĩ kana ũla ũw'o ũvikĩĩe kũmanyĩka. Given a raw deal and our allowances are stagnant, they don't reflect the current economic status. So we want the union officials to take this matter seriously, renegotiate the CBA so that the teachers of this country can get a better deal. Yeye alienda kuketi na TSC ili wapunguze mshahara wetu, na walienda na kuandika kwamba, na vyombo vya habari wakaandika kwamba mshahara wetu umeongezwa. Walimu hawa wote, and they can attest, hakuna mwalimu ambaye alipata zaidi ya 1,000. Tunataka KUPPET watuambie, KUPPET National, Bwana Misori, tunakuuliza hivi, ulituongeza nini? Kwa sababu hatujapata. Ĩngĩ yu alimũ aa nĩmakũlalamikia vanene kũtilwa ilovia mbingĩ sya kũĩvĩa maũndũ ma ũiiti na kũlea kũkwata ũthũkũmi ũla waĩlĩte masivitalĩnĩ. And what we need is an overhaul of the medical scheme so that we can eliminate the bureaucracy that we are going through. Teachers are suffering. Teachers are suffering a lot, and we need our employer to know about this. The question is, why are we begging for services that we are rightfully supposed to receive? So we are saying, as teachers of Mombasa, teachers are supposed to be respected, and this is a demand, and we are not requesting for that. So we don't want them to deduct our money, the large chunks of money, and then we seem to be begging something that we are supposed to just receive because this is our money. Nĩ atongoi ma ngwatanĩo ya KUPPET kwĩthĩwa matekũsukumĩsya mavata ma alimũ kũthĩnĩkĩwa ũndũ vaĩlĩte. We want leaders who can go with us, walk with us, and get to know the younger generation. What do we need? We need to wipe the office and get leaders who can walk with us. As a PWD, as a person living with disability, and as a teacher, we have also been left behind. Nobody is listening to us. We need a leadership that is going to listen to the persons with disabilities. These people have been in office for long. They have got no exchange of, no idea of what teachers are going through. If I was to be told today to give an immediate reform, can we have term limit for these people? They serve us within for two terms, they go home. Yes. Yes. They have lost that touch. They don't know what I'm going through. Mtu anakaa kwa office for more than 20 years, anasahau huyu mwalimu anapitia nini kwa class. Ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Na twĩmina wĩtano nĩ waumw'a kwĩ athũkũmi ma bodaboda kauntinĩ ya Masakũ na mawĩthyũlũlũko mayo kũthũkũma me mũamba nĩ kana kwĩmĩa ngwatanĩo syoo. Nĩ wĩtano wake mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya athũkũmi aa kauntinĩ ya Masakũ, Joel Mwendwa, ũla weethĩwa na kĩkalo na nzama ya bodaboda ũvonge wa Matũngũlũ kũneenanĩsya maũndũ kauta kwĩvo kwĩkĩa mĩtalatala kũthũngũlũla ala mevithĩte wĩanĩ wa bodaboda mena kĩeleelo kana mĩvango myathe. Boniface. Aineena ĩtina wa kĩkalo kĩĩ kya tene ienda vamwe ngalĩkonĩ ya bodaboda nthĩnĩ wa kĩlungu kya Matũngũlũ, Joel Mwendwa nĩwamenda ala ma bodaboda kũĩkĩĩthya kana ala meũthũkũma namo nĩ andĩkĩthye, na kana maovisinĩ onthe ma silikalĩ nĩmesĩ ala meũthũkũma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o sya Matũngũlũ na kũndũ kũngĩ kaũndĩnĩ ya Masakũ. Ngewa ngwatanĩo na kĩla twĩthĩwe tũyimiza andũ maitũ ma bodaboda. Ĩmwe nĩ mũndũ nĩwoka stage kana ũla ũtwĩe vo, nĩtwasya no nginya ĩmwe aandĩkĩthĩtw'e. Na ĩmwe mũndũ eyandĩkĩthya, no nginya ovisi wa silikalĩ ũtavw'e mũndũ ũũ nũũ. Na ĩmwe ve mũndũ wooka pengine kuma nthĩ ĩngĩ, nũndũ twaisya Ũkamba witũ wa Masakũ, twonaa Burundi, Rwanda na Congo, na meũka ũtwaa tũmota. Nĩtwasya andũ asu ĩla mooka, manengane mathangũ ala moo matwae kwa ovisi ila relevant, nĩ kana machunguzwe andũ asu mokĩte ata, na nĩkĩ kĩtumie mooka, na nĩ kyaũ kĩtumi maendeeiw'e nĩ kũka kũũ kwitũ tũĩ, nũndũ no nginya wĩthĩe mũuo nĩw'o the first priority in our sector. Ĩngĩ aimakũlya kũkũna livoti ĩla mona andũ mateũmaelea malikĩte kana kũvulana namo nthĩnĩ wa wĩa ũyũ kana ũthũkũmi wa bodaboda. Ĩvindanĩ yĩĩ sukulu ĩvungiwe, nĩtwĩsĩ nĩkũkaa andũ ĩ kuma kuma mĩsyĩ mĩnene maoka kũu mashinani. Na nĩtwakũlya andũ maitũ methwe me metho, mamanye ala meũka naaũ, ala meũmakua naaũ, ala methwa mayũka ũtambũka sokonĩ sitũ ila nene nĩmo meva. Na twethwa nĩ mũndũ ũteũmũelewa, tũkũne simũ volisi nĩ kana mũndũ ũsu oswe, atavany'e aumĩte va na eĩka ata, na tũyĩvatana vyũ na tũyĩvathũkany'a vyũ na andũ ala meũtũmĩa ndawa sya kũmila kana sya ũlevya na syĩko ila syonthe itonya syĩ sya ũtũlya mĩao, nĩtwalea nasyo. Na twasya ala meĩthĩwa maikwatwa mĩkanĩlyenĩ mĩthũku, ithyĩ ta atongoi ma bodaboda, twĩthwa tũtonya ũmatetea, twĩthwa tũtonya kwĩa silikalĩ mathi movwe makoee yela, na kyu nĩkyo tweew'ana mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Tũikany'a amanyĩw'a ma masukulu kwĩkony'a na ũthũkũmi wa bodaboda kana kũtwaa tũmota ĩvindanĩ masukulu mavingĩtwe. Eweta kana nũndũ ũmwe ũtonya ĩkĩa ũthũkũmi woo mũisyonĩ kana syana sya sukulu kũlika maũndũnĩ mataĩlĩte. Nĩtwĩe andũ maitũ ma bodaboda methĩwe me ngũnũ na me na mũuo ĩla me lelũnĩ, maikethwe maisembya tũmota kana kũtũmĩa lelũ kwa nzĩa ila itaĩlĩte, kana kũnenga syana ila syumie sukulu sya imwana kana sya eĩtu tũmota kũtwaa. Kyu nĩtwaleana nakyo. Na nĩtwakũlya asikalĩ ma malelũnĩ, machifu, na asikalĩ ala angĩ ma kawaida, moona mũndũ w'onthe wĩ under 18 atwaĩte kamota, akwatwe, asikatĩwe, na ũla ũmũnengie kamota, o nake akwatwe na aisikatĩwa, nũndũ kĩu kyonthe tũyĩũkyenda na kĩtĩkĩlĩtw'e nĩ mĩao. Nĩtwĩsĩ sukulu ninavungiwe, na twendaa ũthuthya andũ maitũ ma bodaboda maikone syana sya sukulu, mũno mũno sya syĩlĩtu, ivungie sukulu, mwana itwĩkie iveti. Kwoou syana sya syĩlĩtu inengwe ndaĩa, nũndũ tũikwenda mũndũ wa bodaboda aikonwe na meko yoyote ma ũvukany'a. Ũmbanonĩ ũũ twĩ na mbaka area chief, ĩla nĩ ovisi wa administration. Na administration twĩsĩ nĩwe ĩthũkũmaa vakuvĩ vyũ na mwene nthĩ. Nĩtwĩthĩĩtwe tũyona andũ aingĩ mayĩyumya thayũ. Na twasya, embwa ve mũndũ wa bodaboda wĩ na thĩna, atambũke ovisinĩ wa assistant chief, kana wa chief, kana ovisinĩ wa chairman, nĩ kana atonye ũtawa na itavw'a ũndũ ũtonya kwĩka, nĩ kana wĩthĩe mũndũ ũsu twekala nake, na embwa nĩ thĩna wĩ naw'o, nĩwatetheew'a nĩ ovisi wa assistant chief kana ovisi wa chief. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩtwavika mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 3:30. Nĩ mũvea nũndũ wa kũsyaĩĩsya. Twĩthĩane ĩngĩ kwendanĩ kwa mwĩĩ.